السلام عليكم ورحمة الله، إخواني، أخواتي، منطقة كزناية. Azul i yectma d ustma di menṭaqa n Gzennaya n Arrif, akid-neɣ nhar-a ijj n lmujahid seg Ujdar, a t-sseqsiɣ, a x-d-yini ugi yeɛna netta, manis netta, a x-iɛawed cwayt x ttarix n Gzennaya, lweqt n jic ttehrar. Ɛemmi Lḥaj, السلام عليكم ɛzizi Lḥaj. وعليكم السلام ورحمة الله. Isem-nc a ɛzizi ikmer d manis tekkid, mani? Manis tekkid, Rebdu. Rebdu n jic ttehrar. Cek Lḥaj Rebdu Muḥemmed. Isem-nc a ɛzizi? Lḥaj Muḥemmed Ɛmar Lmuqeddem. السمية الحقيقة. والكنية حوري محمد. Man adewwar? Adewwar Ibeqqayen, zeg dewwar Ibeqqayen, Tizi n Budris. Twasemma-s-nnes Tizi n Budris, Iɛrasen. Mazi meɛrufa, Tizi n Budris, i yeǧǧan meɛrufa ɣer Fransa. Netta i yeǧǧan aɛdaw n Fransa. Wala dɣa yad ssneḥ. Man aseggas a ɛzizi Lḥaj? Wana dɣa yad ssneḥ. Man aseggas i d-yudef Lḥaj? 1955. Di lweqt-nni, wah. Wani dɣa yad ssneḥ, ssutmen-aɣ s leklayeṭ, s tǧirit, netɛellem daysen-t. Cma ḍa yeqqar ujɛadan teggiten deg usmun urum, lianna icekkamen mujudin. Daxen ɣer Fransa. Ssenna yeffeɣ rexbar ɣer Fransa, bianna ca n yewdan di Tizi Usrim, zaysen Lḥaj Muru, Lḥaj Ɛmar, dinat-nni. Siyan inat ssneḥ deg inat ɣer nḥit-nni n Actar Ɛisa. Ṣḥab macinwa ẓrin-ten. Ɛad min zaysen uqebṭan inat icawiyen. Xsen a ten-ṭṭfen, ɛawren ɣer Spanya. Ssenni, gin fusṭa, gin di buwaḍ, gin qaɛ Fransa, win itẓumman, ikessi ssneḥ, xsen a t-ṭṭfen. Wah. Win d rɛeska, win kulci, lmuhim, raḥen kulci dina ɣer buwaḍ. Yusi-d Rqayed Buṭaha, yenfeɛ Rqayed Buṭaha. Yah. Yenfeɛ Rqayed Buṭaha, d Ccix Muḥemmed Mesɛud. Yin Ɛbabu. Ɛbabu. Ccix Muḥemmed Mesɛud, wah. Ccix Muḥemmed Mesɛud Ɛbabu. Nnan-as uqebṭan, ya weddi qa ɣar icekkamen, qa ɣar cinwa ɣa-neɣ da la ssneḥ la walu. D win gin fusṭa raḥen ɣer ccɣel-nsen. Kkin 15 yum, xsen ad ɛawden ad ṭṭfen iwdan, yusi-d lhujum. Nnas ixṣa ad thejmem. X Buwaḍ d Buzineb d Icawiyen d Tizi Usrim. Am ttafqen ad hejmen d yiǧ d yict. Wani ɣa hejmen x Buwaḍ, tenjeḥ lqaḍiya. Udfen x uqebṭan. Aqebṭan ɣas n Ifri, ɣas n wa, zgin zi rbiru, ɣa ijendar qqaren-as Tara n Yifis. Ssenni yeffeɣ yaɛwer. D Ifri wenni, yeswa d Yaɛwer, yeffeɣ, yekka deg Ifri, yeffeɣ inat ɣer ɣabat, yennufa din, arma d-yuri lɛeska. Arma d-yuri lɛeska, ṭṭarf yuri zeg Maɛnisen, zi Fas, yeffeɣ zi Fas, ṭṭarf yeffeɣ zi Daza. Wah. Muhim, ɛad i d-iɛqeb. Wani dɣa iɛqeb, ira x Ɛbabu. Maca ḥda Ɛbabu. Ccix Mesɛud. Ccix Mesɛud. A ccix, tenniḍ-ayi bi anna qa ɣar-wen la ssneḥ la walu. Luxa cuf ṭṭunubin-inu tecmeḍ. Rbiru-inu yecmeḍ. Remxzen-inu nɣin. Cek wac nɣin ca. Kicu abeḍ ameẓyan. Ixṣa t-ineɣ, d win inna-s umxezni, siweḍ wa ɣa taddart-is, ɣa taddart n Ɛbabu d udes rbiru. Ixṣa ad issiweḍ aɛba-nni d ameẓyan, ad iɛqeb ad as-iṭaq. Amxezni-nni yessen-it zi Buwaḍ, yessen-it. Wani t ɣa yawi ɣa taddart, inna-s ccix, inna-s nɛam, inna-s qa temmuted. Luxa ssem-in ɣa di k-geɣ rxir. Uɣa aɛwer, mca yuriɣ cwiya ad ɛeqbeɣ ɣer rbiru, a s-iniɣ qa yugi ɣar ad iffeɣ. Ssenni yuya, yaɛwer, yeɛqeb umxezni ɣa inat ɣa uqebṭan. Inna-s a weddi qa yugi azɣar i d-iffeɣ zi taddart. Isker mexzen yufa yaɛwer. Tbeɛni netta ǧa yugi ad iffeɣ netta inat ccix. Ṭṭarf ad imzun ffɣen, ṭṭarf iqqim. Wani yesɣa yamen ixs a t-ineɣ. Yeffeɣ, irqaten tɛeqqaben dinna s uǧuɛat. Uǧuɛat ɛawret. Ṣafi, ffɣen ass-nni. Ass-nni, msebḍan. Aqjuz, bac inti ɣa ihejmen x icawiyen. Idwir ikka ɣa Cuyen, ɣa udrar n Cuyen, iɛeṭṭar dini. Icawiyen wa ten-iwwiḍ. Sebqen icekkamen. Tizi Mesri sebqen icekkamen. Yallah yefret rbiru n Buɛrbi, yefret-nni cemḍen. Buzineb. Cemḍen tira. Buzineb, cchar. Cchar dini imjahden, Fransa thejjem-d walu. Wani ɣa ikmer cchar, tewwi-d mani ma ǧǧan division n lɛesker, s ṭṭyaya-nsen, s ccira-nsen, hejmen, yeǧǧi-ten icati, udfen ak lefca. Udfen Buzineb. Udfen Buzineb. Ǧatin cen cwaɛ iɣer msakin n tritiya. Tnin zi ɛedden lgurnad. Wa. Mani ma ǧǧan lbwaṭ, tcan sina s zzaz d umesmiɛ, teggen. Les grenades, wa. Lgurnad, tin ǧǧan ag uspanyu. Ya, ǧǧan di l'armée spanyole. Ǧǧan di l'armée spanyole msakin. Remden iman-nni n lgrenad. Msakin. Yini i yemmuten dini. Mmuten, Allah yerḥem. La, msakin, nutni xas nɣin-ten, yini ad ɛawren. Naɛam. Ass-nni, tewqeɛ lfa. Nuri ɣa udrar kulci, neffeɣ s rɛuyel, s kulci. Illa wen ɣa yeǧǧa ca n faṣa da dina, izi neffeɣ s urin di ṭṭaya, ca di ṭṭa. Kulci ccaten. Ziṭṭa, ɣas deg ubrid ɣa izir menẓu ɣ yeffus, ma kan ɣa ṭṭyaya ccaten. Afi neffeɣ, ass-nni neffeɣ ɣa cwaɛ iɣer. Cwaɛ iɣer ugin-aɣ jjna nadef. Yah. Cin 8 iyyam di lḥudud, ugin-aɣ jjna ma d-yusi. Mana mcan, caǧǧa, mana mcan? Mazga. Mazga? Wa, Izennayen mkul zman i s-yeffeɣ lḥudud-ines. Ma jjit-nni tɣawent-nni ɣa Sidi Buzineb? Ja Buzineb, Aswir. D Uswir. Aswir, wa. Wa, ja Buzwir d Uswir, d winni. Dinit. Wa. Dini 8 iyyam yusi-d rexbar ɣa uspanyu, inna-s, ad tnejjem ad adfen bessif zaywen. Wa. Ǧǧan tlata lmaḥalat, ad iṭṭef lmaḥal ijj. Yah. Dwar, nitni, imjahden-nni, mkul zi iṭṭef lmaḥal, waxxa ad yiri 15 blaṣa, 20 blaṣa di lmaḥal. Am iselman ṭṭsen. Dwar senni, itkewwen lmarakiz. Marakiz lǧic. Wa. Sɛan rru'asa, dinat-nsen, sa ṭṭfen imucan. Ass-nni di Bayyu, Bayyu-nni qa d isifaɛyan bezzaf, ifaɛyan-nni. Bayyu d isifaɛyan, wa. Bayyu d isifaɛyan bezzaf, ass-nni. Kan di ccaten ṭṭyara, ncina ad bifran, ifaɛyan ɣa dixer, darin ṭṭyara, ccaten, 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 la. Ɛawed-asen d imsi. Anig d imsi, ana d fran. Timsi. Tig d imsi, bac lqarazen haqayen, bac ad sexsar lekwa. Wa. Alkamazen, ddaf, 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 ifaɛyan. Wa. Ɣas tusmen ad neffeɣ neccin. Mni neqqim dini, ass-nni dwar, ɛden lmarakiz mezyan, dwar ɛeggren ɣar-neɣ rɛeska. Rɛeska, yani, wa. Rɛeska ǧǧan deg Fransa, dwar ɛeggren ɣar-neɣ. Wa. Dwar ɣar-neɣ, dwar ǧa yetkewwen zzi-sen Lɣabuci. Lɣabuci i zzi-sen ikewnen. Ɛzizi Lḥaǧ, xseɣ ad steqsiɣ. Qa dayi qaɛ tettɛawad dayi x lhujumat, x imjahden. Cek ma tcarked ak imjahden dinit, imken ad ay-tɛawded, samḥ-iyi, ma ra steqsiɣ cek ay-tɛawded, manec lmucaraka-nec, mani ɣa yedduqs, yeɛni uqaṭas, mani caǧǧid, mamec tcarked. Acarek n ciǧirt-nni, s win ixsen, s win wa ixsen. Yah. Wa neffeɣ xsen, qqaren zid akken ɣeddan ɣer biru. Nec ciǧirt-nni, ǧaǧǧiɣ di Tizi Mesri, ǧaǧǧiɣ di Qasita. Wani ɣa d-ɛeqbeɣ zi Qasita, nuri-d xinat xact Ɛruɛisa, ntwala di msi ag lefja ka di lbiru mbɣad. Wa. Imsi ka. Lmuhim, ɛeqbeɣ-d ɣa Ibeqqaɛyen, Ass-nni ur yuɣ ɣa yudz dini. Ɣa imujahden. Ɣa imujahden dini, inhar-nni. Mamec dini? Ass-nni qqaren-as Arruḍt n Sidi Ɛli, Arruḍt n Sidi Ɛli, Wriɛat n Tfayla. Wah. Lmuhim, neqqim dini, necca-ten Iṛumiyen. Nhar n ssebt ǧirit, rḥedd, nhar n tnayen. 3 Uktuber. 3 Uktuber, necca-t Iṛumiyen ɣer Menǧur, d ayyur. Tinǧa ɣer-sen cciran. I kenniw ma sslaḥ ca ɣar-wen? Kenniw. Neɣ neccin ɣa rbaɛiya, rbaɛiya, sidi. Kulci ɣar-sen sslaḥ. Rbaɛiya. Neɣ bu sslaḥ, rbaɛiya. Nniya u ṣafi. Wah, wah. D azwist, rbaɛiya, ṣafi. Wah. Necca-t Iṛumiyen ɣer Menǧur. Wah. D ayyur. Netni njin cciran, ina seknan rɛeskawiyen, dak neɣ ccinwan. Armi xen-d-nḍen ssadsa. Wani xen-d-nḍen, d ayyur temmekti. Wani ɣa temmekti d ayyur neqqim am isekwan. Nɣin dayen xemsa. Nɣin xemsa. Tzemreḍ a Ɛzizi ay tiniḍ iwdan-nni yemmuten? Nɣin xemsa. Srafeɣ-ten yina. Manyin iwdan-a? Yemmut inat Lḥaǧ Bugnus di Lemzunt. Yemmut inat Muḥemmed Buɛezzaz g Actattu. Yemmut Buɛeyyad n Burrud zeg Weqqayen. Yemmut Lḥasan Ufqi Ɛmar. Lḥasan Ḥaǧ Ɛmar. G Aẓindar, deg ṭṭiyara tcettit. Allahu akbar. Yemmut ijjen qqaren-as Muḥend Ameẓyan Ben Lḥaǧ deg Ɛerrasin, yina di nhar d yijj. Icek? Nejjaḥeɣ. Tjaḥeḍ mani tjaḥeḍ? Deg iri? Nejjaḥeɣ. Wah, ɣas din aqaṭas. Wani xen-d-nḍen. Wah. Nḍuɣ g ijj n sseǧya, usiɣ-d udaɣ, ccaten ay ttennec. Wani day dɣiya-s uqaṭas, uɣdiɣ g ijj n umcan, qqimeɣ, yeɛni, ma cḥal ɣabeɣ, Allahu aɛlam. Wani dɣa faqeɣ, uqfeɣ-inu am yat cchada. Ssenni nniɣ-as ad hwiɣ ijj n ubrid, ssenni seǧǧi tekken-d imjahden, mara yemmut ca g ijj n ksint wala ci ḥaǧa, nniɣ-as ad awḍeɣ ɣer ubrid. Darran-d neṣran-d, bac ad kken ssenni imjahden, mara awḍiɣ a ksin. Wani ɣa hwiɣ, ɛad ddem yeḥma. Ẓrin-ay-d. Ẓrin-ay-d, qqaren-as: là-bas, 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 yetqaqeb d uqaṭas, itekksen zinu. Là-bas, wah, s tefransist, iṛumyen. Qqaren-as: là-bas, là-bas, là, ttriɣ-as. Aqaṭas itekka isennuz, itter g uẓru, twari timsi yekka. Ssenni iqqim aksum txmit nura. Aksum itini grura, necwa zma, yiɣam yura, txammeɣ akk jenna. Ddem iffeɣ-ayi, yehwa. Yehwa, ssag tɛeddist, ǧa ɣar ijj n ssebba dina, nḍubla, aginat, ag ddem, ag ijj n sseǧya tameẓyant, hwiɣ akid-s. Ddem kkes-d tina ssebba dina, neqqim ɣer sreḥfa. Mani taḥ, d acu n direction? Direction, ǧa xabac hwiɣ ɣa Iharasen, ɣa Iɣza, ad kkeɣ ɣer Bayu. Ya. Ɣer Bayu. Taḥeḍ ɣer Ifran. Wa, ɣer Bayu, 4 kilumitr. Neɣ ur xerxen akk, ur ɣacit lḥudud n Spanyu. Ssenni xcen-d xafi ca n yimjahden. Xcen-d xafi, yina ǧa ɣar ijj n ccac, ṭṭfen-ayi, ḥezmen-ayi. Ḥezmen-ayi, d urarin-ayi aksum-nni amnida, ḥezmen-ayi, ɛad ufiɣ cwiya. Ujaɣ 4 kilumitr, ɛad isexfa. Ass-nni ksin-ayi ɣer Ihrucen. Ksin-ayi ɣer Ihrucen, qqimeɣ din ɣer Mezyan, anda dda qqaren-as Ɛebdeslam Bujdid, Allah yerḥmu meskin. Qqimeɣ din, neqqim din 8 yyam, yawer-d ijj ufirmli d aɛsekri, itegga-yi ddwa. Aɛsekri ak Fransa. Wa, ǧa g Fransa yawer-d ɣar. Wa. Itegga-yi ddwa meskin. Wani da ɣa itegg ddwa, ɛawed xcen-d dak ṭṭyara din. Din iɛawed. Ṭṭyara, fer, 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 ssenni zwaɣ Marzga ɣa yinat ɣa Cwayɣer. Hadi d-yusa. Ssenni bac ad nadef ɣa Cwayɣer. Nekka din 8 yyam di lḥudud, wani dɣa yadef inat, wani dɣa yas lexbar ɣer Uspanyu, inna-s ina, ixṣa-ten tejjem ad adfen. Wan ɣar ǧa trata lmaḥal di taddart ad iṭṭef yijj. Wah. D nayna ten-tikci imjahden. Wa nudef. Wani yufin ca umrabeḍ, wani yufin ca n mzida, yeṭṭes ismanima. Ncuf ɣa ijj umrabeḍ dini di Marzgat, ur tfuɣ day. Kkiɣ dini 3 yyam, deg ur yusi-d lexbar, inna-s kulci yini ijaḥen, ad ten-tawim. Wah. Ass-nni ksin-ayi x ijj n ssaɛa, hwiɣ agiɣ zaɛ umeswir. Agiɣ zaɛ ɣer Ṛebɛa n Degriɛt, ɣer Ispunya. Stidfen-aneɣ g ijj n tkurya, Isaɛdan. Raḥen ssenni-t ɣer Ṛebɛa n Degriɛt. Wa, Ṛebɛa n Degriɛt, yudez raḥen. Wa. Agiɣ zaɛ ɣer Ṛebɛa n Degriɛt. Iɣzar, wa. Wa. Ebban-aneɣ di lkuri-nni, 100 euro. Teggen-aneɣ ddwa mezyan. Ispunya. Wa, teggen-aneɣ ddwa mezyan, walakin txeṣṣeɣ-asen euro. Ṣafi, neqqim din arma negga nfiq. Ɛawed ɛeqbeɣ-d. Daɛwa-inu ǧǧiɣ-ten d baba meskin, Allah yerḥmu, ɛad idda, d ijj guma qqaren-as Ɛziz Muḥ Muɛeyyed. Ṭṭfen ca n taddart d aɛder, seqqfen-t, qqimen zedɣen dayes. Ssenni usiɣ-d nec dini, ɛawed gga nfiɣ, lweqt-nni tewqeɛ lmarakiz, ɛeqbeɣ ɣer lmerkez. Qqim dini ɣer lmerkez. Mara wac yeǧǧan ɣer lmerkez? Wac yeǧǧan ɣar-wen di lmerkez, ṛṛayes? Lmerkez yeǧǧa ɣar-neɣ, yeǧǧa Si Lḥasan, Si Lḥasan meskin yemmut deɣya, Ḥasan Zekriti. Zekriti. Iɛqeb memmi-s, Si Ɛebdellah. Si Ɛebdellah Zekriti. Ddar Lbiḍa, commandant. Ssenni arma neṭṭef listiqlal. Ɛemmi Lḥaj, lweqt, sɛdiɣ akid lweqt ɛla ḥsab 55. La fin de 55, 2 octobre, lmarakiz thejmu ɛliha u kulci. Lmuhim, من بعد ما تجرحتي وخوتك ماتوا حداك ومشيتوا لجهة بايو ورجعتوا من هنا ومن لهيه اسبانيا عطاتكم يد المساعدة وهذا سميتو، لأن اسبانيا ما كانتش كتعامل مع فرنسا. الفرنساويين ما كيقبلوش اسبانيا واسبانيا ما كتقبلش. إذن إلا كان شي ريفي هرب من جهة الحسيمة لجهة تازة عندنا كيقبلوه الفرنساويين، لأن ما كيبقاش مع اسبانيا. وإلا هرب عاوتاني شي واحد من كزناية لجهة السبليون كيحميوه جهة الحسيمة. كيحموه السبليون. دابا غادي نشوفو عمي الحاج من بعد ما سالا الغوات وهذا الشيء، المغرب نعم عليه الله باستقلال بالفضل ديالكم ديال المجاهدين اللي حرروا البلاد. فين مشيتوا هذيك الساعة عمي؟ وشنو قالوا لكم على السلاح اللي عندكم؟ Menna ijj rexbar, ana ɣadi nɛawed lek. Menna ijj rexbar. Wani dɣa yas rexbar بأن Fransa teksa listiqlal. Wah. Walakin di ssaɛt-nni ǧa win la radio, la télévision, la walu. Wah. Yusi-d ɣar-neɣ général Kettani ɣer Awezdiɛ. Yusi-d général. Yusi-d général Kettani d Rmedbuḥ, inna-as a weddi qa lmalik itseǧǧam-d xaf-wen, inna-wen hata tuccat ca Ifransawiyen, qa ksin listiqlal. Nenna-as ma yeɛni cek? Inna-as général Kettani. Nenna-as kečč d awlidi deg Fransa. Kečč deg Fransa, kečč d Fransa. Keččini ixeṣṣ-aneɣ Muḥemmed Lxamis ad t-nẓer, mara tesɛa listiqlal. Wa nṭiq. Wah. Iɛqeb-d ssenni, yusi-d ɣar-neɣ Muḥemmed Lxamis. Lweqt-nni i d-yusa dini. Yusi-d ɣar-neɣ Muḥemmed Lxamis. Yusi-d Lḥasan Ttani kan wali lɛahd, Lalla Ɛica. Usin-d ɣar-neɣ abwaḍ, nukc-as défilé, nenneḍ. Jic ttaḥrir. Yenna-aneɣ a wladi qa neṭṭef listiqlal, nucca-d ca Iṛumiyen, wa kin-cciten ǧuha. Nenna-as waxxa, ssenni nedwer ɣer lmerkez, netta yusi-d, ssenni yusi-d, inna-as ad tadfem inna ɣer Rrbaṭ. Sseknen-aneɣ di kumya ma kan ɣar, ad nafa ɣer Taza, ɣer Masina, ad nafa ɣer Rrbaṭ. I sslaḥ? Tuɣem-t akid? Sslaḥ-nneɣ, qa sslaḥ-nneɣ akid-nneɣ, ruḥ neččini ɣer Rrbaṭ. Wani dɣa nadef ɣer Rrbaṭ, ǧa lweqt n lɛuṭla, bdan lmadaris. Kul cab. Ssenni yusi-d Ḥasan Ttani wali lɛahd. Ɣer neččini di collège Mulay Yusef. Ṭafi Twarga. Wah, ṭafi. Inna-as مرحبا بكم أولادي, qa kenniw ruxa zi lɛayla, tmartem, ruxa artaḥet, ma ken-ixeṣṣen mujud, ruxa randa tesmeḥ. Artaḥem ɣar ɛawan-wen ad neẓẓam, ad tɛeqbem. Win ixsen ad iraḥ ɣer ca leblaṣa ad iraḥ. U fiɛlen, nranda ssmaḥ, kcina 15 yum n ttesriḥ, kcina lmalik ɛicina lefḍur ijjen, ǧat sagga ɛicina lefḍur ijjen. Xedsen-aneɣ 1700 ccher. Lmuhim, nraḥ mreffay, nraḥ nesɛedda bi ɛemsya, neɛqeb-d. Wani dɣa neɛqeb. Tuwim-d sslaḥ. Sslaḥ ṣafi, nranda sslaḥ ṣafi. Wani dɣa neɛqeb, wwin-aneɣ ɣer Qcalin. Ɣer Qcalin, nnan-ac ma ixeṣṣ ad taḥeḍ, xseɣ ijardarmiyen zid, xseɣ lbulis zid, xseɣ rɛesker zid. Min texsed? Inna ǧa lweqt xawi, ǧa wa yeǧǧi, lidara texwa, ǧa wa ɣaneɣ la rɛeskar, la lbulis, la walu. Wa ssinen kulc mani yexḍa, mani yuyu. Ma fi, هذه انتهت القضية. Win iraḥen ɣer rɛeskar iraḥ, win iraḥen ɣer lbulis iraḥ. Win umi yeṭṭef lbasma yuyu ɣer lxarij. Yinni wa iriḥen la ɣer rɛeskar, yinni mamec d asen-tuqeɛ. Yinni nnan-asen a weddi, nnan-ac win wa izemmaren, wa yegga 100 wala 100, ad iraḥ ɣer taddart-nnes, ad iqqim i txeǧǧa-s. Raḥen, ujuren, walakin ɛla lexxer, win ɣa yeǧǧa, ya maradi, ya jjerḥ, ya ci ḥaǧa, jjin-as lbaraka. Yeḍḍef-it? Ha? Wayen bu jjerḥ d winat? Walu. Wa sen-jjin ci. Ma yura ma d-yas i taddart, yetxeǧǧa-s waqa yeqqim. Senni, ǧǧan umi d-wan s la grime, ad ten-tiren. Ca ɣasen recwaɣeḍ, cehden-asen rru'asa belli carken fi lɛamaliyat, ad stafden. Win icarken di lɛamal qaɛ, ra stafden. Cakcina i la grime di Tazarin. Wa. Di Tazarin, la grime. Nḍert-ac blaṣa, kriɣ-tt 6 snin. Wa d warwa ncher Ccix Ǧafeḥ Uɛru, win yuja ɣer Ṭalyan yawm i t-kriɣ. D war semḥeɣ dayes. Traḥ. Traḥ, semḥeɣ dayes. Cekkeɣ ayen ay cekkeɣ dinat, ṛṛayes n Tazarin, inna-c ad tas ad txeǧǧeḍ lparki. Nniɣ-as a weddi, cekkeɣ-as tabrat, nniɣ-as xeǧǧ cek, xdem cek. Ɛawed cek, icekka dinat lɛamil n Zagura. Inna-c ad tased, mɛa wafrana tirca lujnac, ǧa tarbeq bac ad ibeddren abrid. Cwani ɣef tḥeqq uɛru. Ɛeyyan, semḥeɣ, ṣafi. Lɛeṭṭa d wa rran-t ɣer ddaxiliya. Rran-t. Rran-t ɣer ddaxiliya, wa jjiɣ mani wa ckiɣ. Wa jjiɣ wazir ddaxiliya, wazir nnaql. Lamira, wa twijiben qaɛ. Wa tiwijib traḥ la grime, ṣafi, ṣlaḥ. Yeɛni. Cali tewqeɛ. Yeɛni qaɛ tamara-ya. Nexdem fi sabil llah. La blessure, ljerḥ d winat. هذا أحد المجاهدين مقاومين، كان الصديق ديال أبي أعراب الحاج محمدي بن بقيش، ومن تماك جا l'armée marocaine، وضرب في الصحراء، وعاود شارك في العمليات هنا، وخدم في المدرعات في البلاندي، وتبارك الله عليه. دابا راه تقريبا في العمر، بشحال عمي الحاج جوخة تاتيري غاش؟ جوخة؟ واه. 94 عام. 94 عام تبارك الله. يعني كيعقل على كل شيء المقاومة اللي طرات عندنا في الريف. هذا شهود عيان من الناس اللي هو قدام كيعرف هاد، شاف عباس المساعدي، شافو هكا، يعني، وشارك في العملية حقيقي، و blessé حقيقي، العنق ديالو كان غيتقطع، راه ماشي ضربة صغيرة، راه قرطاسة كبيرة دخلت له هنا، طاح له اللحم ديالو، وحيد له السنان من الداخل، ودازت القرطاسة لداخل. لو كان ماشي الصبليون اللي داويه، يمكن هذيك العاهة تبقى هكاك، لأن ما كان لا سبيطار، لا حتى شي حاجة تماك في جهة أجدير، حتى مشاو لجهة، يعني الحكام د اسبانيا، داوه لأربعة تاوريرت اللي محسوبة على اسبانيا فين كاينة باينتي. تماك دخلوهم شي بلاصة غير بحال الكوري كينعسو على التبن، ولكن حسب قوله وشهادته أن كان تداوي من طرف الإسبان جيد، يعني تهلاو فيه من ناحية الدواء وبرا. وهكذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.